その基地は毎朝封鎖される The base is locked every morning これらの秘密はメンバーによって共有される These secrets are shared by the members パスワードは子供によって発見される The password is discovered by a child その城は軍隊によって燃やされた The castle was burned by the army その塔はエンジニアによって設計された The tower was designed by the engineer その装置は今世紀に発明された The device was invented in this century 入口は警察によって警備される The entrance is guarded by the police 事故は新聞によって報告される The accident is reported by the newspaper 瓶は毒で満たされた The bottle was filled with poison 法律は泥棒に恐れられる The law is feared by the thief イベントは嵐によって遅らせられた The event was delayed by the storm 全てはほこりと混ぜられた Everything was mixed with dust この導線はハンマーで曲げられる This wire is bent with a hammer 財布は彼らによって盗まれた The wallet was stolen by them 屋根は波によってダメージを受けた The roof was damaged by the wave 設計と損傷 Design and damage